Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Gaanlanti ta wooko taanga nöömö u saka di koers di ta subi a di köndë Saanan, a di köndë aki sö. Sö gaanlanti ta piki a feeda di 13 daka u september di pasa aki, nöö president Santokhi sindo a tafa ku dee acteur, de ta kai dee hën de kai dee sëmbë dee ta biya lontu ku valuta soni a di köndë aki, möni soni a di köndë aki, u sindo a tafa de ku de fan. De fan aba umëni sowtu pei soni, de buta umëni soni a tafa, voorstel soni di de sa du u tja di koers go ku basu. Wan u dee soni hën de kai taa de o puu hafu u di SRD di dë a di libi makandi, de ta kai ën afromen u SRD. Fa a musu dë taa di dala ná dë taanga taanga fanöudu, sö möön oto peipei soni de buta a tafa liba eti u seeka, sö gaanlanti ta piki. A sata 1 daka u oktober di pasa aki, nöö di ministerie u Binnenlandse Zaken, nöö de bigi ku di Public Sector Reform Programma. Hën de kai taa wan programma te kaa hibiwan lantiman abi u go buta hën në verplicht u go registreer, sö de ta taki ën. Sö seei tu gaanlanti ko ku wan soni te kaa de ta hakisi lantiman di kë disa lantiwooko möön fuuku, möön leki di pensioen yuu dou, ee pensioen yuu fii ná dou, ma i kë disa lantiwooko, nöö i sa piki gaanlanti, nöö gaanlanti abi wan pakket di de ta seeka da i, sö gaanlanti ta piki köndë. Di gaan goon liba orga de kai PAHO, Pan American Health Organization, nöö de buta 30.000 vaccin, di gele koorts vaccin, de buta a di mau u Volksgezondheid u Saanan, hën de kai taa de da wan donatie. Di Ameekan regering seei buta wan mau a di pisi soni aki, u di soni aki bi sa seeka. Sö gaanlanti ta piki taa PAHO da Saanan gele koorts vaccin. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.